Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor báiyain ókkol, tonzim ziín guzori giyé goi, híin óiye dé feruwainna tonzim. Híin koum hótom goijjé dé tonzim ókkol. Koum beicce, koumor foicá háiye, koum kotol goijjé. Buijjó né? Koumoré jenosaid gorá híin óiye dé tonzim hélakor. Koumoré ekkuare nac gorí diyé dé híba óiye dé tonzim híin. Te zibá faiyó híba honó tonzim híba no. No buzó mor báiyain. Allar hañsé honó hálotot mazé onorá cúkuriya adai gorí no faribá tonzim ARSA Alikinor. ARSA Alikine zodi tuáñra fura koumor thiañ hái felaiyé en hoilé dua, Allar hañsé tuáñrattú de fañs ottó numas fori ARSA Alikinolla dua gorá foribó. Hás gorí añár buzonot. Hoi faijjó né báiyain, onorár buzonot hondilla yián añí hoi no faijjúm. ARSA Alikin hoó de íbaye zodi fura koumor thiañ hái felaiyé de, héen hoilé dua, fañs ottó numas fori ódode ARSA Alikinolla Allar hañsé dua gorá foribó. Kiyólla? Tonzim Ruáingga Arkanor zobinot boinné de hékaloti, tonzim Ruáinggattú tonzim hékaloti asé. ARSA Alikime uiththé de dec loiyum buli hoi, héen ham gorí dehár, héen Mogoré mari jahannamot uikká ikká dháli, militerire óiti, uñsare óiti, daháiye koumoré. Dahái faijjé de íba honnúa? ARSA Alikin. Mogottú bodola loi dahái faijjé de íba honnúa? Añárar maa boinor zendilla marer héndilla gorí bodola loi dahár de íba honnúa? Íba ARSA Alikin. Onorá aijja ARSA Alikine bana ducmon ókkol átiyar dóijje de híinoré maredde hétolla onorá saáde mara no dekódde. Fura koumoré hotá hoitó saidde añí, mor báiyain. Bana átiyar dóri añáráre maredde híinoré ARSA Alikine híinoré maredde hétolla onorá iín mara no dekódde hétolla no marer, mara noór, héen hoitó soódde. Kafere maijjé de híin zalem ókkole, Mog therét zalem, Borma therét zalem iíne maijjé de. Añárar maa boin óite, cóo ceñçi óite, ek kuttí lóti Ruáingaré maijjé de. E tuáñra mara híin dikkó de hétolla, saáde ARSA Alikine bana átiyar dóijje de híinoré maredde hétolla tuáñra mara no dekódde, mani saáde iín mara noór. Héen hoóddiya, no? ARSA Alikinottún aijja Mogor Mogfara zaiyeré Mogfara dóngco gorón, Mogor fafílik maron, iín honó tarattú ódode segén laadde noó. Híin maitto buli onorá mara dekíta, omá ARSA Alikine maredde óiye ná. Héen hoitá, thaim íbar. Lekin híin marónot mazé hoddúr laf gunári onorá dekíta, híin goittá buli. Asó de híin uddúa duniyaittú dec bidec asé de híin uddúa fúrai zaitó Ruáingga. Hotá buijjó né báiyain? Buzíbar kucíc gorá foribó honó hotáre. Ítara zodi Moge zendilla añárar maa boin maijjé, añára tarár maa boinoré maijjúm. Héen hoiyé de ARSA Alikine yían goittó buli taráttu Mogfara zaiyeré goittí segéno no laitó de bekkún foñte gañçe loppa de bekkún mari félai faitto. Faitto né? Faitto. Lekin fura duniyait ma Ruáingga neile de iín fura duniyaittú Ruáingga fúrai zaitó. Keliyar. Hotá buijjó né báiyain? Iín buzíbar kucíc goijjó. Toi Islami dinor mazé fafílik maron híin nái, ze koum óibou goi. Islami torikar mazé, Islami dinor mazé híin nái. Amir sáb hoiyé de no fúno, híin nái. No buzó? Híanolla aijja onorá mara no héen hoódde, no buzó? Mara no óine no, eddin híin dekíba. Bana átiyar dóijja ducmonoré keén maijjé de híin. Allaye eddin báiyaindóre, báiyainde Allaye basai rakíle fura Ruáingaré eddin dekíba híin. Buijjó né báiyain? Duniyair mazé zeén hókkor jomaat nam diyé, hé rasta íba loi soli zana foribó. Soli zanile tuñí zibon bór kamiyab táiba de, tuñí dec faiba de. Hotá buijjó né? Moge zibá goijjé híba loi soli zon goillé tuñí duniyaittú hótom. Hotá buijjó né báiyain? Tuñí duniyaittú kiliyar hótom. Hoóidde no né fura duniyai ma Ruáingga asé né, eddúa no táibo, beggún fúrai zaibói. Hétolla hoóidde mor báiyain, honó hamoré buzíbar kucíc goríba. Amir sábore hondilla añára tuáñra Mog fara zaiyóre Mog maro, eén goró, ítara mari fare, añára kiyólla mari no fari, eén gorí bicí bái ende aros goríya. Amir sábe noddó fúne de dikkó né? Amir sábor buzale, añárar buzale asman loi zomin loi bec kom. Hotá buijjó né báiyain? Iín buza foribó. Tóile Islami dinor mazé ze ducmon, ze añáre mare, taré maribar asé de. Uitará ki? Ítarar loi héçe honó baza nái. Fafilik loi, maiyafuain loi, guragara fuain loi, bura manúic loi, ín loi honó baza nái. Mone hoilé íte kafer ók goi, ze ók goi. Hotá buijjó niya? Ín tuçi ze átiyar dóri añáre maribó, tar loi asé de añáttu target, target. Uitar loi nái. Kanun íbar nái, íba Allaye bordac no goré, íbare mujahidin no, íba thífai no raké Allaye. Zibá RSO tonzim asé, íba héndilla ari. Hotá buijjó né, zendilla uttor doin, Allaye sair dhák banaiyé, fuk fosim, ítara sairó mikká. Buijjó né? Islami dinor uzu, kaferor dinor uzu, baade ar motto manúic mari félai de íkka yó, folana gurufot zai íkka mari félai de íkka yó, sairó mikká ari. Hotá buijjó né? Hétolla ín dóngco ói giyói de. Híinore ekin, zirik Allar rastar ziyán ekin asé, mujahidinor ziyán ekin asé, ziyán ham asé yían no. Sairó mikká ítara, tablet biyari, o biyari, e biyari, maiyafuain loi mari felon, maiyafuain dóri zena goron, uikká goron, ikká goron, manúic haçi felon, dóri felon, taráttu sairó mikká tejera. Buijjó niya? Namman diyé de mujahidor, sairó mikká tejera. Hétolla Allaye tarare dóngco goríbar de. Mujahid hoó de íbattú cirik Allar uzu ekkán rasta, héçe duiyán nái. Moribó, maribó, moribó, maribó. Eddur. Íbare mujahid hoó de. Buijjó né báiyain? Kene Mogor uzu zargói, uin. Kene militeri uzu zargói, kene Bangladecor hókumot dórer, kene baade héntu fiça hái aiyére baade tade eçé fabilik mari fele, kemor mazé, kene uikká, baade tablet bebecá gorí héttu kessú thiañ lor, baade cúna cañdi hári lor, manúic uggúa zogorá di feler, haçi feler, dóri feler, buijjó né báiyain? Nakosúr endam di guná hári lor, nas gan gorér, baade baiththá baiththá fen finder, natthok fuaindór dór sur akér, ín mujahid no. Buijjó né báiyain? Matá eddó eñrai féliyére, baade tuillattí diyan ekkán zai turunzor matá, bahol matát diyan gorí eñraiyére, héndilla gorí raké. Ín mujahid, mujahidinor sur akár torika ar salikinor ín no dekó? Pakistanor mujahidinor gín no dekó? Mujahidinor sur aká hoó de íba alok. Natthok fuaindór dilla no to, fun lare de ínor dilla no. Zun niki ducmon ókkol asé eriya, koumor háiye noite Allar hamor mazé, Allar dinor uore, rastar uore, zedún ducmoni goríya, manúic ínore borai gorí faribá, buijjó né? Hín Allaró hoiyá hotá dua. Tuáñra borai goríba de halloi, tuáñralloi ducmon asé de hín loi. Dinore ottisar goríbo, toi nizor dinottú nizor insánore duró loi zaite saibo, musolmanore, kotala kotoli goríbo, híba cáir nizor koum ók, ar oinno nosolor koum ók. Híba tuáñrar ducmon, tuáñra tarar loiyóre borai goríba de. Híyanor mazé tagot diyum de aññí. Hono ede Allaye borabor denne báiyain. Alhamdulillah, borabor diya. Toi añár hotá iín fura koume fúniba báiyain. Tóile aijja só, ARSAr fisali accíl de, hodún zuain esmen lekílo, hodún ducmon ókkol accíl, teres hoiló, hodhoilla bodhoilla cíyal ókkol accílo, gañto bútotti bútotti matito, sur gorí sur gorí ham goittó de. Aijja báiyaindór ham de bekkín hoçé hoçé góli giyói. Buijjó né báiyain? Hoçé hoçé bekkín góli óikkolla zukor muor mazé sái foijjé de. E tagot hottí zurailó, iín failó hoçé. E ducmon ókkolótti, háiyan ókkolóttu apit ói giyé goi hín. Buijjó né báiyain? Aijja só, onorá yián buzí só, onorá gámor fuçá félaiyaré bibinná decóttu báiyaindóre musáada goródde, nizolla buli hoiyaré báiyaindóre musáada goródde báiyain. Hotá buijjó né? Hotá buzíbar kucíc goríba. Nizor gámor fuçá félai duk hoctho gorí nizor feçottú, tuáñttú azzé soi lagedde ettú tuñí ek faba hái ar ek faba dóro, mesal ar ek faba báiyaindóre doódde tuñí ada fiçi háiyaré. Allaye híbar mazé tuñí kuthí kuthí moliyón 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 thiañ hamaiyóre uggúa hárami thiañ zomaiyóre dola goródduwa. Tuáñr gurúc borabor, fañs gurúc borabor, buijjó né? Fañs gurúc borabor, híbar mazé dam nái. Híbar mazé kamiyat nái, kuthí thiañ hínot. Kiyólla? Híba Allar rastar mazé dhalile híba kamiyabi nái, híba dóngco ói zaibói. Hotá buijjó né báiyain? Tuñí fañs gurúc diyó dé hálali hamaiyóre gámor uçá félai, híbaye uúnor fañs kuthí thiañr héndilla héndilla hoto fañs kuthí thiañr héttinaré uoror dami. Tuñí gámor uçá félai diyó dé fañs gurúc híba loi. Kiyólla uwá dé jahannami thiañ. No buzó? Hétolla hoóidde mor báiyain, onorá zendilla niki gámor uçá félai thiañ diyó báiyain dé, hín hoói fare, onorá thiañ keéngorí doódde hín. Hás gorí tonzimor zibá amir asé, ibáye hoói fare kiyólla, íba dec bidecór, Saudi Arabor hálot, oinno decór hálot hín hoói fare, keéngorí thiañ hamade hín. Hotá buijjó né báiyain? Híbaye ettí duk gorá no foilleyó, dec bidecór mazé íbaye nomás foraileyó, lekin oinno maincé ham gorédde hín, keéngorí thiañ hamadde hín, híbar zibá amir boinné tonzimor híbaye hoói fare. Hondilla dukkór thiañ de hín. Hotá no buzó báiyain? Onoráttu híanoré cubá sára duniya yíanor mazé soli faribá de íba honnúa? Fura Ruáingga zati. Hár uore? Amir sábor uore, tonzim fura ARSA alikinor uore. Kiyólla? Íba híbar uottú leidhar boinné de hétolla tonzimor uottú híbaye koumoré zedún tonzimor báiyain asé bekkúnoré dahái dibou hín. Dec bidecóttu thiañ de de híba, keéngorí dedde tuáñráre. Báiyain de 5 thiañ fare, 10 thiañ fare, tarár feço ottí dedde, hondilla duk gorí hamai dedde hín aññí zani. Hén hoiyére, onorá zendilla duk gorí thiañ de hamai dór, héndilla dukkór kodor buzé de híba, amir faiyé de híba, onnó Amir sáb, Abu Ammar Jununi. Mor báiyain, mui onoráre e hotán buzaitó somodde. No buzó? Kiyólla híbaye decóttu giyé de, oinno ettú giyé de, hétolla hoi fare de híbaye. Keéngorí thiañ dedde íba. Hítarattú onorá zeén meénnot goríyaré thiañ diyó, gámor uçá félai, héen meénnot gorí báiyain de, héen zan der, héen larái gorér, héen kaferoré jahannamot der. Zeén dukkór foicá, héen Allaye ham der. Yián onorá buzíbar kucíc goríba báiyain. Báiyaindór zeén dukkór foicár, héen ikinó Allar uore dil lagaiya. Buijjó né báiyain? E hotágin buzíbar kucíc goríba. Hétolla mor báiyain, faroódde óile, ó báiyain, thaimor mazé zattú toufik asé, faroódde óile honíkka fissá no zaibá, honíkka modotottún fissá no zaibá. E hotágan fura koumoré becá-becí aros. Onorár thiañré hondilla dam dedde Amir sábe, onorár thiañ loiyaré gámor fuçá félaiyó de thiañ híba loiyaré hondilla báiyain de ham gorédde yían onorá suké dekór. Cúruttu lóti Arkanor zobinot góille de hé káloti. Hotá buijjó né? Yián fura koumottú buzá foribóu, mor báiyain. Tóile hétolla hoóidde mor báiyain, o hotágan hoitó saáidde, honó hálotor mazé mor báiyain ókkol, honó unnícca annícca thiañ hamar mazé óiye nizor dukkór gámor fuçá félaiya thiañ dibar kucíc goríba, mani háram óibou de thiañ híba dibar honó báiyain de kucíc nogoríba. Allar hamor mazé hókkor jomaátor Allar rastar mazé ham gorédde héçe, éndilla thiañ dibar báiyain kucíc nogoríba, nizor otó duk gorí gámor fuçá félaiyó de. 5 kuthí thiañ loi tuáñr 15 guruc loi, tuáñr 5 guruc loi fúañ noóibo 5 kuthí thiañ hín. Buijjó né báiyain, 15 kuthí thiañ hín tuáñr 15 guruc loiyaré fúañ noóibo. E híanolla hókkor báiyaindóre e hotágan mui úciyar gorí domodde mor báiyain. Héndilla thiañ tui dibolla nosaibá, honó báiyaindóttu héndilla, zodi unnícca annícca bec kom óiye de óile eriyé báiyain. Híanottú dibolla nosaibá, nizor hókkor dukkór foicá ibá dibolla saibá de. Zendilla diyó Allaye héndilla meénnot gorí dehár báiyain de, héndilla gorí dehár incáalla. Arkanor zobin hoóde yían incáalla aa foribóu, aa foribóu, aa foribóu. Buijjó né báiyain? Ruáingar átot Allaye garanti aní dibou, dibou. Honódin Allaye diyé dé zobin híanolla meénnot goríya zodi táadde óile, nizoré miras diyé dé zobin yíanolla híanot meénnot goríya táadde óile Allaye geranthi hían aní dibou. Kiyólla? Musólman hoóde íba Allar adoror sis. Nóbuzó? Allar adoror bonda ókkol. Allar ódode zeén adoror ham asé, adoror ham yían gorá foribóu musólmanottú. Allaye honodin fit node. Nóbuzó? Yíanoré onorá buzíba. Munafekor dolfol akéri thaim aáizar goi de hétolla, mor báiyain, zulúm ogaira gorí lodde iín hoçé zaiboi. Munafek hoçé zaiboi, munafekor hañsa uñsa hoóikka zaiboi goi, hani féçar dóilla hoóikka uri zaiboi, hoóikka zaiboi, tuaidde nofade, kura foóror dóilla, tula ure fán uri zaiboi goi de, thaim muúntu aái zaiboi goi, Allaye aní dibou. Buijjó né báiyain? Iín onorá buzí sógoi. Munafekor sukañdó óigiyoi, hanná fañó óigiyoi goi, demak foñsi giyói ehón. Toi baade saade tajuk óigiyoi goi, mor báiyain, sukañdó óigiyoi ítarar. Zuban bon ói zargoi. Buijjó né? Asté asté góli zaibói goi. Nóbuzó báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.